Achukpha salo TTAADC kokchapnogo kokchapnokni joto adongrokni gosimung bai Forest Management and Control 2022 ni bill pass khlaijakha. Omono twiwi TTAADC haphangni Tribal Welfare Department ni barja manjak EM Komol Koloi koktwma thumnairokni bwskango kok saka. Video report, Chumui TV. Council Adhiveshon salsani bagwi chini Honorable Chairman saheb chwngno ringmani, tini chwng kaibrwi, tini to question hour, question and answer hour bo wngkha. Aboni bisingo kaibrwi important, kwcham kaitham, kwtal kaisa tini introduce khaijak phirkha. Aboni bisingo chwng kaisa bill pass khaikha. A bill pass khaimani bill wngkha Forest Management and Control Bill 2022, abono chwng tini joto bai somorthon khaiwi abono pass khai rikha. Hwnkhe oro license and nini Trade and License Bill bo tongmani, chwng abo tini pass khailiya. Hwnkhe chini Administration of Justice tongmani, abo bahaino tini chwng discussion khailaikha. Ta kaisa tongmani Forest Land Use and Land Allotment, Land Allotment and Land Use Bill tongmani, abo bo chwng pass khailiya. Phainai adhiveshon o chwng teibo abo kok salainani tongkho, kok salai abono pass khai rinai. Tabuk bill pass khaimani chwng obo Rajyopalni thani rohornai. Rajyopalni thani rohorkhe borok assent rohorkha khe se chini abo bill act akare porinoto wngnai. Kintu chwng age rogo je chwng phaimani pore je bill rok rohormani, tabuk phano kaisa phano chwngno assent rwya kho, kaisa phano act o borok abono tisaya kho, Bidhan Sabha bo tisaya, Rajyopal bo assent rwya. Aboni bagwi chwng belai kha dulaijak, chwng bill swnamwi rohorwi tongo continue. Customary bill joto ni se important chini, chwng joto hodani customary bill rok ri rohorkha pass khai o jaga o. Tabuk phano aborok borok pass khai rohorya kho, except Jamatia ni kaisa pass wngkha, tei rok hwnkhe pass wngya kho. Aboni bagwi chwng chini birodhi dol rokno bo chwng kobok kha, norok bahaino chwng bai tongdi, pal khe o bill rokno dakti dakti pass khai tubui chini ADC ni hamkraini bagwi chwng samung ma khailainai hinwi. Hambai.